Naibag maningal daw tayo anin nga kabsat tata nga upload tayo ket ada tayo iti Central ket kaduandak nga pa nagpasyar sabayan tayo iti Ilocano Sonata o dayto iti Central tata iti under iti Hong Kong Bank agyaman at iti kay panang tararay. Silaw mo di mo kad ipaidam o naraniya ka bulan sang sangit ko indingan tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno jak maya karim kanyak nakibusan samsam itok ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan di ayat
kakatpalasbangan un-unoy ko darasang nga ikadan. O naranya kabulan un-unoy ko indingan, day tanas lang silaw mo, di mo kad ipaidan. O naranya kabulan sang sangit ko indingan, tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno tsak mayawan. Knowing ka ng lipaten karim kanyak nakibusen, samsam itot ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan ni ayat ikakat palasbangan un-unoy ko darasang nga ikadan. Knowing ka ng lipaten karim kanyak nakibusen, samsam itot ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan ni ayat ikakat palasbangan un-unoy ko darasang nga ikadan. Nakaremak ibalasan, iisaan nga usot tao. Biag di manalo pumarparbango, sumalog jay talon si danat pagbuong. Biag tay abot daga espesyal ti si dada, buksidat dumakdakkel kaputi kinaanos da. Biag ti agum uma managsapsapa, sumang-at di bantay si danat sa bunganay. Biag tay apot daga espesyal ti si dada, buksidat dumakdakkel kaputi kinaagum da. Biag ti pobre nakakaasi, manganti kamu di isu-isu na iti sili. Biag tay apot daga espesyal ti si dada, buksidat dumakdakkel kaputi kinabanangga. Pobre nakakaasi, manganti kamu di isiw-siw na iti sili. Biag tay apot daga espesyal ti si dada, buksidat dumakdakkel kaputi kinabanangda.
di aya di biag ako nada biag itibak ng aglap-lapusanan biag iti pobre nakakaasi kaya rin at pataw nga awan sang ladan na kaya rin at takaw nga awan sang ladan na Jai bulalayaw sinangatayat na sinaw nang seknam na majagawaw tadi karingkas mandiubaw nempi mantadak sanggasa sabarin naging sukat Ngemurayan alusak sa empalit paragluluwa sa bulalayaw ngayon Sang-sangit at disisigang kinarasin na kinaruan Napyas mararasan na nautput ngayon na tulinatan Sakit kita ay malagit mo Iyag subliken paglun Saan diag kubay bayamun Biyayat tulipatemun Sanalaylaikan asabun Bulalayaw sinanagkayat na sinaw nang seknam na majagawaw tadi karingkas mandiubaw ngem iman tadak sanggasa sabarin naging sukat Ngemurayan anusag sa emparit panagluluwak kabulalayaw ngayon Sang-sangit at disisilang kinarasin na pinabuan Napyas mananasanan naupot ngayon na pinakang Sakit kita ay malagit mo Diag subliken paglun Saan diag kubay bayamun Biyayat tulipatemun Sanalaylaikan asabun Ngamin idinay pas
ngaya kasingin punyumsi ken inaruay ngaulan lupay kasta gayatan anu sakay batuga ammo ajak magasana sa persua nagaya ikas kanya apay nganira kastunya nagultit binikasta tanu kuman mabaliwa jakumamet na tanin nikinarap sanggasa kumanet na tanin iginadang sanggasa Atuya kuno imnas Asibay muliliwa Tanas ang turog mo Isulan pinandaniwa Ngunagitibit bituen Ngamang ranyak-kanyak Isulat saksi Tuy naputulunga panagayan Apay ngaming Nabinay bayan na di ka man mabibiyaya na kanyak magsir-sir pa yet nagmukad meten tay ka asin kanyak sabun kamuak nuan yati pagbanaga Kasibay muliliwa Tanas ang itingaturo mo Isunan tinandaniwa Nuda itibit-bituen Ngamang ranyak-kanyak Isulat saksi Tuy naputulunga panagaya Namin biyak labinay bayan na di ka man mabibiyaya na kanyak magsir-sir pa yet nagmukad meten tay ka asin kanyak tapon kamuak nuan yati pagbanaga Nagulap ngiti hardin may nalada iti bukel ninamnama na magkabigya nagsabong yung binig nga diday nagtunga pa'y isinsenay dahil pisaman ginagbaluin nga pumusa nugasat ko
kuti masapa kasunina Jaksukiren musikala ketiga puna Ngenti man laun nasayem amang burburi-burburi natin Nagayat sa kanyak ngembini na aling-aling Nuwad damit pailat na bati akasi Ket siya biyag kuni ay ayem saranayen Nawaya kang agsuli kanyak tapnun maparungkudi ayat Ket dibukel nga into ito isunto tabiyan Saksuti masapa surina Jaksukiren musikala ketiga puna Ngenti man laun nasaem amang burburi-burburi natin Nagayat ka kanyak ngembini nga aleng-aleng Luwad damit pailat na bati makasi Ket siya biyag puti ay ayem saranayen Nawaya kang agsubli kanyak tapnun maparungkudi ayat Ket dibukel ngayon ito isunto tagiyan Brought to you by J. Sorneo Collection. Ti panaggayem ta tanabayagi din ngajak kimanta umantaap narud taagkid daw ka tapaglek man biyag ko nga mapaay ka ngem amangan tungata no siyak tut agkid daw tapaayen nga saan nga ang angaw daytoy tungatan ti nakarigrigat tapagustuhan ka ket saan kanya di kansyon ko dandani netten malpasen dawatek ngat kuma ngayon kasumbatanin kadag ito'y nga inakbalbalik sen alak kadindiag ko kasumbatanin tungata no siyak tut agkid daw tapaayen na saan nga ang angaw daytoy tungatan ti nakarigrigat tapagustuhan ka ket saan kanya kansyon ko dandani netten malpasen dawa
kasumbatanen kadag ito'y nga inakbalbaliksen alak kadinjag ko kasumbatanen. Ser serbina nasamit nga langen-langen ta
da o naranyak abulan sangsangit ko indingan tuy nasipngit nga lubong ko ingkakat silawan tapno diyak mayaw awan nuing ka ng lipatan karim kanyak na ubagen samsam itek ni patay o pulan ko aklunan nang laylay tay ayat ko ingka kadi palas bangen un-unoy ko darasem iket de palas bangen un-unoy ko darasem ngaiket din tuy nasipngit Ket itan gagayam, ito yan nga gibos ti upload ko dalya sa ket inton sumaruno manen nga videos upload tayo agyaman itin kay panang tartarabay.